Halo teman-teman, wah lihat si kecil sedang asik bermain. Tapi tunggu, tadi dia batuk sembarangan, kasihan ya kuman-kumannya jadi beterbangan. Halo, aku Miniso. Jangan khawatir, aku akan memberitahu kalian cara batuk dan bersin yang benar supaya kuman tidak menyebar ke teman-teman kita. Tahukah kalian, saat kita batuk atau bersin tanpa ditutup, kuman bisa terbang jauh dan hinggap ke orang di sekitar kita. Seram kan? Pertama, tutup mulut dan hidungmu dengan siku bagian dalam seperti ini. Kuman pun terperangkap dan tidak terbang keluar. Kedua, gunakan tisu bersih untuk menutup mulut dan hidung saat bersin. Ingat ya, tisunya harus menutup rapat. Setelah dipakai, segera buang tisu bekasmu ke tempat sampah yang tertutup ya. Jangan dibuang sembarangan. Lalu, jangan lupa, setelah itu, segera cuci tangan pakai sabun dan air mengalir sampai bersih. Kuman pun hilang semua, slurep. Anak, aku sekarang tahu kalau batuk aku pakai siku. Miniso, hebat, kalian semua adalah pahlawan kesehatan. Ingat ya, batuk sopan, teman aman bersama Miniso. Sampai jumpa lagi teman-teman.